Bơni abih bang ƀing ƀôn sang, gơmơi kiăng rơđah lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip yua dah lu ană ƀôn sang tơña rai gơmơi hăng tơlơi bruă mă, kơ tơlơi gum gôp, tơlơi bruă đĭ čar, Dega ta pô. Anŭn ayŏng adơi ah, tui gơmơi dŏ anih tơ̆ng krah lan anai lu gơmơi hmư̆. Lu mơnuih mơ̆ gơmơi pơhiăp ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar rơngiao adih. Yua hơget lĕ ƀing ñu dŏ pơ rơngiao adih lĕ ră anai lĕ ñu băng kiăng hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Anŭn ñu băng tơlơi rơngai, djơ̆ tơlơi rơngai dŏ pơ Mi adih ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn lu wơ̆t gơmơi yơh lĕ ruă ruê. Tơlơi rơngai ră anai ñu dŏ ană ƀôn sang ta pô. Pơ ƀing dŏ pơ Mi adih, hơget tơlơi dưi kơ ñu ngă. Yua hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Tơlơi rơngiă sat anai, tơlơi rơmă krư̆ anai, tơlơi lŏn ala anai. Anŭn ƀing pơ Mi adih ñu thâo pơhiăp hăng arăng. Tơdah ƀu hmâo ôh ayŏng adơi plơi pla, met wa, rơčăm ƀing, rơmă krư̆, rơmă lŏn ala. Hiư̆m pă lĕ, ƀing dŏ pơ Mi adih, ayŏng adơi met wa ta dŏ pơ Mi adih, kiăng nao hiăp pơ Mi lĕ. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ, nao pơhiăp, hơget ih nao pơhiăp hăng arăng lĕ, khŏm hmâo hră mơar. Ƀu djơ̆ bah đôč ôh, met wa. Anŭn tơlơi pơhiăp đôč anŭn lĕ tơlơi arăng tlĕ kơ lui ƀing Việt Nam, lui krŭ tơ mơ̆, lui ñu dŏ anih yơh, anăm pơhlư̆ ôh. Lui ƀing pơ Mi, lui mơi ngă, tơlơi anŭn ñu ƀlŏr tơ ih đôč met wa. Yua dah mơ̆ng lŏn ala anai, anai rơnŭk, tơlơi rơnŭk nao tơlơi gêh găl. Hơget ih nao hiăp hăng arăng khŏm hmâo hră mơar. Anŭn kah arăng hmư̆, anŭn arăng tui. Ƀu djơ̆ ôh ta nao hiăp mơ̆ng bah soh ta lĕ lŏn ala gơmơi Yuan mă lah. Yuan ƀu ngă hiam ôh gơmơi, Yuan pơdjai mơi. Ƀôdah Yuan pơdjai khŏm hmâo rup pơdjai mơ̆n. Yuan mă lŏn ala. Ñu khŏm hmâo rup lŏn ala mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo phat kơđi pơ kơ ta. Pô adih lĕ nao pô mă lŏn, pô adih lĕ arăng nao mă lŏn, samơ̆ hră mơar ƀu hmâo hlơi thâo tui kơ ta. Yua arăng iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tôm klôm pơƀut mơ̆n anŭn.